Yo teman-teman, aku baru dapat knalpot nih dari GT7. Sebelumnya terima kasih ya buat dia GT7 karena udah ngasih ke kita knalpot. Yuk langsung kita unboxing, kita lihat isinya apa aja. Ya jadi ini tipe terbaru ya. Leher dapat stiker. Ya ini GT7 Max series ya. Yang ini yang 4.0, ada yang 4.1. Kalau 4.0 ini buat yang bore up cc sekitar 175 sampai 250 cc. Ini nanti aku pasang motorku karena motorku kan mesinnya Scorpio ya 225 cc. Ini diameternya 4 inci. GT7 series yang paling gede. Kita lihat yang 4.1. Ya kita buka yang 4.1. Oh yang ini dapat masker. Masker buat kecantikan. Hilangkan dahulu buah rambutan ini bijinya hilangkan dahulu. Kita buka. Sulit fungsinya kita rebukan. Kita lihat perbedaannya. Kemudian di sini untuk membuat teh sesuai dengan air yang panas dan teh celup sari wangi khas. Ya ini kita sudah buka yang 4.1. Yang ini 4.0. Bedanya adalah ini buat yang standar, ini yang buat yang up. Diameter yang 4.0 lebih gede lubangnya. Wah. Ya ini lehernya bahannya dari stainless. Kalau untuk silinsernya ini bahannya CNC. Ya kita lihat perbandingan lehernya besar dan kecil. Ini punya aku, ini punya Abdul. Ini aku gede kan. Lalu satunya ya ini jadi kan punya aku buat mesin Scorpio, ini di customin sendiri, dibuatin khusus buat motorku ya. Ini ada tulisannya misal ini ada telurnya di dalam ya. Ya ini untuk harganya kurang lebih sekitar 1,5 jutaan. Oke, setelah ini aku bakal kasih video tech sound ketika ini udah dipasang di motorku. Ntar juga ada juga klip tech sound buat Kylie. Oke. Kali ini terima kasih buat teman-teman yang udah nonton dan terima kasih juga buat pihak GT7. Jangan lupa gak usah like, gak usah subscribe, gak usah komen, langsung taruh aja. Oke.
Ngelak om. Jadi gimana pemirsa? Mudah bukan untuk membuatnya?